এইটো যে পাৰ্লিয়ামেণ্টত তাত এখেতসকলে যিটো কথা বা যিটো বিষয় উত্থাপন কৰিব লাগিছিলে, সেই কথাটো উত্থাপন নকৰি পেলাই ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ নানা ধৰণৰ অপপ্ৰচাৰ কৰি পেলাই আমাৰ APHLC দলৰ আমাৰ নেতাসকলক নানা ধৰণৰ অপপ্ৰচাৰ কৰি পেলাই ছ'চিয়েল মিডিয়া দি ভাইৰেল কৰিব বিচাৰিছে। এইটো আমি ষ্ট্ৰংলি কণ্ডেম কৰিছো। এখেতে আমাৰ ইয়াত হ'ব নালাগিছিলে। এইটো এখেতে কেবিনেটত গৈ পেলাই কাৰ্বি আংলঙৰ জনসাধাৰণৰ যিটো দুখ কষ্ট, কাৰ্বি আংলঙৰ জনসাধাৰণে যিটো কষ্ট ভুগি আছে, সেই বিষয়ে তাত উত্থাপন কৰিব লাগিছিলে, কিন্তু এখেতে উত্থাপন কৰিবৰ কাৰণে সাহস নাই। গতিকে আমি এইটো বাৰম্বাৰ এখেতক কৈছো আৰু বাৰম্বাৰ আমি কণ্ডেম কৰিছো, এইটো হ'ব নালাগিছিলে। আৰু এষাৰ কথা, আমাৰ স্বায়ত্ত পৰিষদৰ যিটো নেতা তুলিৰাম ৰংহাং, তেখেতে কাৰ্বি জনসম্প্ৰদায়সকলক, অৰ্থাৎ পাহাৰীয়া জনসম্প্ৰদায়সকলৰ লগত এখেতসকলে যিটো কাম কৰিব লাগিছিলে, সেই জনগোষ্ঠীৰ কাৰণে যিটো এখেতসকলে উন্নতিৰ কাৰণে কাম কৰিব লাগিছিলে, সেইটো এখেতসকলে কৰিব নিবিচৰাৰ কাৰণে আমি খুবেই বেয়া পাইছো আৰু মন দুখ লাগিছো। গতিকে আজি এইখন সভাৰ পৰা আমি এখেতক আমি এইটোৱে এপিল কৰিছো যে কাৰ্বি আংলঙৰ জনগোষ্ঠী, অৰ্থাৎ পাহাৰীয়া জনগোষ্ঠীসকলৰ কাৰণে যিটো কাম কৰিব লাগিছিলে বা এখেতসকলৰ স্বাৰ্থৰ কাৰণে যিটো কাম কৰিব লাগিছিলে, সেইটো এখেতে কৰি দিয়া নাই। সেই কৰি নিদিয়াৰ কাৰণে আজি আমি ইয়াত জনসাধাৰণ অৰ্থাৎ জনগোষ্ঠী আমি একত্ৰিত হৈ এখন সভাত ইয়াত বহিবলগীয়া হৈছে। গতিকে মই বিশেষ নকওঁ, কাৰণ ইয়াত আজি এখন সভাত আমাৰ APHLC দলৰ নেতাসকলে, গণ্যমান্য অৰ্থাৎ জ্ঞানী গুণী মানুহবিলাক, জনসাধাৰণবিলাক আছে, তেখেতসকলে আমাক আজি সভাত কিয় পাতিব লগা হৈছে সেই বিষয়ে বিতংভাৱে ক'ব। মই এইখিনিয়ে কৈ মই মোৰ বক্তব্য সামৰণি মাৰিলোঁ। কাৰণ APHLC asong pen kachesongpon lake ilitum kedamtang 2021 labangso aningkan ahutsi Assam Direct Recruitment labangso a-commission ladak a-bill ponlo. Lapen labangso a-bill puthot kacheplang lake 27 January 2022 labangso aningkansi la Assam Direct Recruitment labangso third grade and fourth grade labangke a-act do-etlo. Lasi non halabangso a-act along nelitum theklonglo, Sixth Schedule aphan ladak thang keraikom ave. Haladak isi a-clause along toklo, extend whole of Assam. Labangso grade 3 and grade 4 Assam Direct Commission ke lake non ke Karbi Anglong Autonomous Council lapen NC Hills, Bodoland kadokave an tame labangso third grade and fourth grade ke Assam masi direct pipon-ikpo. Lalo pulo tangte ilitum ladak Sixth Schedule a-council mate Autonomous Council ke ladak ke kedoji labangke a-order delo non abangke. Ladak non kedobom CEM, EM atum abangke ladak ke chowkidar asonsi dobompo. Pi apot ma pulo tangte Assam alongsi direct recruitment pulo tangte a-question paper, labangso question paper lapen la answer script kenangji, appointment kipi an sot angsong pensi sot pilapo. Lasi ilitum jongsi voreng varsai ladak council methang si pin-e pulo tangte lake itum Karbi amo abung ke ladak ke avedetlo pusi neli pudam. Lapen ilitum non thekdam longlo je ladak Karbi atum lapen inglong aso atum ke na anta chinidundelang, mek prang dun ke lang laso alam age. Athe ilitum non pini arni sitame Karbi atum abangke lapu-an lo itum keduk methang sakuri na chipi un-elo non abangke. Arthek la, mali, dhubi la-an anoma chipi un-e kong avedetlo. Lasi pini nelitum abangke APHLC abangke laso kachini pen abangke nelitum dhana ingni pon philo. Lasi laso aphuthak nelitum Assam sorkar aphan labangso a-bill abangke Sixth Schedule arlo aphan ke amendment vek nangji lapen lar vek nangji pusi nelitum pini dak pini ingni ponlo. Lapen pini nelitum dak kachesong pon lake nelitum Governor aphan ta nelitum memorandum piponji lapen Governor aphan ta lo lapen Chief Minister aphan ta lo lapen CM aphan ta nelitum dak memorandum piponji. Lapen jongsi latum kroikre pusi nelitum aphrang kevangji alam nelitum sodak nelitum chesong ponji. Lalo. Non pini an abangke goreng anghoi. Nangli non APHLC along non Central Committee along kopilo arpu? Neli dak Central Committee along neli office secretary arpusi klembom. Lapen nelitum pini dak do kaprek kaprek, nelitum lapu neli rat lake Lumbajong along non labangke organizing secretary kalang lo. Oh, kalang lo. Laputa alang lo. Lapen laputa Lumbajong lo active member lo alangli ta mijong anat. Election kethur ajakong nangtum arideng along ave. Trading license, beha bepar keklemji a-license methang abang kachipiji aphan ta itum along arideng along ajakong ave non pini arni. Tangte itum arideng along kopilo kedonang ante. Thangta aveja non abangke. Non abangke. Non labangso aron kapinchong ateng pulo tangte Dispur pen chingvaipo, Dispur pen je satlang klempo, halabangso satlang along kingun atum an aphan abangke dak ke Tuliram Ronghang kehai abangke chowkidar asonsi non abangke anghoi adim pakang long long chot. Chowkidar lo Tuliram Ronghang kehai ke. Bangsi ingvaipo kente. Bangsi ingvaipo mo dak adim nangchelelo, Diphu nanglelo pulo tangte Diphu dak helo nangli Diphu ke, dak helo nangli kangni nangji ke pu ke. Apakang dun bang lo ke Tuliram Ronghang kehai kente. Lasi lapuson asongja ke mohet pulo, ilitum ke doctor abang ke helo minglo. Doctor pu alangliphan aman kipi ke helo minglo, itum sar pu kehangji, halaso angdeng na damphune dan. Muthe non abang ke alangli dak council aphan aman kipi pen council along CEM anghoi kangni pu halaso aman pensi CEM kehai pu kudam chotlo. Seta alangliphan CEM jongjung alangli keklem kedam pen langdamlo pulo tangte akehai pu kipuji aphan ta pini arni ke neli chikling kita pon dokok. Lasi don atum latum pini jasemet pen itum kachesong ke la goreng anghoi along ingdeng kethom pen ingdeng phli along pini itum kachipiji ajakong avedetlo pu laphan amat kali.